رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ainihin dalfan dahal barkani nan banam dahal barkani palani bukusum man yawaton baba Abdullahi Duwa da para nduma na wanda tamlan lafsu yuro na kati kema ngoni yawaton vice te zugulan waton ainihin pa Alhaji Mahmudu Bawumia ko nuna daweniya da tilan poi tafsiri zanti al'umma nduma na wanda tamlan tahmoto ne na wungulo titi kai to yafil na lafi nduma na wannan al barkan wato wabin shakam za afu ne alkawri sheldin pun baga yuno kam kata nan da lama yuno ma gunda de shemi de ta tafsiri diyan porala kurgani ka yen yarli zancen kurgawai NTV mi yan porlama sun magin lamani Central Mosque na te kemma wato wote mako nduma na wanda tamla na wadol mo yafle wa min no kemma nana nduma na wanda tamla na wadol bin yafiya kana alafi nan be nan brene bayan ta bin shakkam na tin ban wada kartan nan ta amfani nduma na wanda tamla wa wuhun bale ban shadin biyan yanti min basa nduma na wanda tamla wa tilganti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. رمضان.